Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. 40 Minutten pure Motorsport an der Abrëll-Emissioun. Dir gesitt ënner anerem de Spa-Rallye, den Ouschterrallye zu Zerf, eng flott Course zu Warneton um Autospeedway, natierlech kucke mer och an d'Vergaangenheet. Ufänken di mer mat der Saarland-Pfalz-Rallye, den éischte Laf vun der Lëtzebuerger Rallye-Meeschterschaft. Mir kommen un den éischte Laf vun der Lëtzebuerger Rallye-Meeschterschaft 2016. Dëst war d'Saarland-Pfalz-Rallye zu Sankt Wendel an Däitschland. Um Freideg Owend sollt eigentlech mat 3 WPe lass goen, mee duerch d'Wieder hunn zwou vun 3 Speciallen annuléiert misste ginn. Sou ass just nach de Stad-Rundkurs zu Sankt Wendel bliwwen. Op de 4,5 Kilometer war de Fabian Krein mam Skoda R5 de Séiersten. Mit dem Peugeot von Christian Riedemann. Bei de Lëtzebuerger war de schnellsten de Gilles Jacoby mam Citroën C2 R2 Max. D'Chance hat de Champion vun 2015 Jacques Gregorius. Hie knallt virun der Kamera an den Trottoir a verbéit sech den Triangle vum Fiesta. Den zweeten Dag ass dann trotz schwierege Bedingungen awer ganz gutt iwwert d'Bühn gaang. Keng Special huet missen annuléiert ginn. Vill Action krute mir awer virun der Kamera gebueden. Mir weisen iech puer vun deer sëllechen Ausrutscher um Samsdeg. All d'Lëtzebuerger Equipagen sinn hei zu Sankt Wendel an d'Zil komm. Mam klenge Peugeot 106 kommen den Yves Kremer an de Georges Goedert op déi véiertes Plaz. De Bob Keller. Aellen ass de ganze Weekend net sou richteg an de Rhythmus komm mam Ford Fiesta R2T. Hie gëtt de 34. Seng Co-Pilotin fir hei war net d'Nathalie Hoffmann, mee d'Patricia Wanderscheid. Op déi 29. Plaz koum de Jacques Gregorius an Andy Brücker mam Fiesta R200. Déi 28. Ginn de Gilles Jacoby an de Joé Mersch mam Citroën C2. A beschte Lëtzebuerger hei beim Optakt vun der Meeschterschaft war de Patrick an d'Katia Gengler mam neie Lenzer Evo 9. An hei am Bild de Yannick Neuville, de Brudder vum Thierry. Hie war um Start mat engem Skoda Fabia S 2000, gëtt zwar nëmmen de 15. Dëst duerch en technesche Problem nach virun der éischter WP. Am anere Fall wier hie sécherlech ënnert den éischten 3 ze fanne gewiescht. Mir kommen dann un d'Klassement vun dësem éischte Laf vun der däitscher Rallye-Meeschterschaft. Fënneften gëtt de Christian Riedemann mam Peugeot 208. Véierten den Hermann Gassner mam Mitsubishi Lancer. Op déi drëtte Plaz kënnt den Dominique Dinkel mam Skoda Fabia S 2000. Eng ganz gutt Course fiert de Georg Berlandi, hie gëtt den Zweete mam Peugeot 207 S 2000 a Gewënner ass de Fabian Kreim Mam Skoda Fabia R5. Den 18 Mäerz ass um Freideg Owend déi zweeten Editioun vum Spar-Rallye gestart ginn. Dëst war nom Haspengouw-Rallye den zweete Laf vun der belscher Rallye-Meeschterschaft. Am Bild hei de François Duval mam Ford Escort. Hie féiert och nom éischten Dag déi historesch Wäertung un. Un der Spëtzt gouf en haarden Duell tëscht dem Freddy Loix an dem Chris Prinsen. De Freddy war zwar no dem éischten Dag vir, mee de Prinsen hat manner wéi eng Sekonn Retard op de Leader. Op der drëtter Positioun ass nom Freideg de Xavier Busch mam Skoda Fabia R5. Net ganz wäit ass de Cédric Cherin mam Fiesta komm, Abandon an der drëtter Speciale wéinst engem defekte Radlager. Ebenfalls hu missten opginn de Kevin Demarchal mam DS3 R5 an den Gino Kenis mam Mini WRC. Um Samsdeg stungen nach eng Kéier 12 Specialen um Programm. De Freddy Loix fiert eng Beschtzäit no der aner a setzt sech ëmmer méi wäit vum Chris Prinsen of. Wéi der gesitt, vill Spektakel am historesche Feld. Mir fänke mat dëser Wäertung un, Fënnefte gëtt de Gewënner vun der Légende Passtoil, de Bernard Münster mat senger Lëtzebuerger Co-Pilotin Andrée Hansen. Véiert gëtt den Equipage Layout Deposson mat engem Ford Escort Mk 1. Um Podium sinn op der drëtter Plaz de Jean-Pierre Vandevover, dës Kéier ënnerwee mat engem Porsche. Zweete gëtt de François de Spa, ebenfalls mat engem Porsche. A Gewënner ass de François Duval mat engem Escort MK2. De François wär am General op déi zwielefte Plaz komm, wann de modern an den historesche Rallye zesummegezielt gi wären. Am Bild de Stéphane Hermann an den Achim Maret, ëmmer ganz séier mam Fiat Punto. Am Zil ass de Punto op der eelefter Plaz ze fannen, wat och déi éischte Plaz an der Zweeradwäertung bedeit. Zéngte gëtt den Anthony Martha an Néngten de Mickaël Albert, béid mat Mitsubishi Lanceren. Och een oder den aneren Zweeliter WRC ass matgefuer. Sou sinn op der aachter a siwenter Plaz all Kéiers Skoda Fabia WRCen. Aachte gëtt den Eric Cunard a siwenten de Benoît Allard. Eng ganz gutt Course fiert de jonke Guillaume Dillet, laang Zäit Fënnefte mam DS3 R5. Duerch ee Feeler verléiert hien awer eng Plaz a gëtt schlussendlech de Sechsten. Nach ze bemierken, dass säi Co-Pilot fir 2016 de Stéphane Privot ass. De Cédric De Cecco mécht e gudde Rallye mam Peugeot a gëtt de Fënneften. De Xavier Busch war laang Zäiten Drëtten am General, zum Schluss ass et awer nëmmen duergaang fir déi véierte Plaz. Um Podium sinn op der drëtter Plaz de Vincent Verschueren mam Fabia F5. Hie konnt awer net den Tempo vun den zwee éischte mathalen. Zweete gëtt de Chris Printz mam Peugeot a Gewënner, erëm wéi scho beim éischte Laf vun der Meeschterschaft, de Freddy Loix mam Skoda. Dem Freddy seng Avance op den Zweeten, 35,6 Sekonnen. Un der Lëtzebuerger Grenz ass um Ouschtersamsdeg fir déi 27. Kéier de Rallye Zerf gefuer ginn. 8 Specialle stungen um Samsdeg Mëtteg um Programm. Dës Kéier huet mol enker net de Rainer Noller gewonn, mee de Frank Ferber hei am Bild mat der Startnummer 2. Den Equipage Noller-Kopczyk ginn déi zweet mat 18,5 Sekonne Retard op de Gewënner. Op déi drëtte Plaz kënnt de Saarlänner Jörg Brochard. Och eng Rëtsch Lëtzebuerger waren um Start, vue dass d'Course déi éischte Manche vun der Coupe Rallye 2016 war. Am nächste Racing Mag kucke mer wéi eis Equipagen ofgeschnidden hunn. Zu Zerf hu mer zu Ouere kritt, dass eng Rëtsch Pilote guer net enchantéiert waren mat dem leschte Laf vun der Coupe, deen am Alser stattfënnt. Éischtens ass et mol zimmlech wäit bis dohinner, da geet d'Course och nach iwwer 100 WP-Kilometer, do brauch een natierlech eng Servicemannschaft. Krittären, déi eigentlech géint de But vun der Coupe Rallye stoussen, wëll d'Coupe jo geduecht ass, fir sech ze amuséiere mat engem klenge Budget ouni weidere groussen Opwand. Wéi et schonn Traditioun ass, si mir ugangs Mäerz erëm op Warneton gefuer, wou vun 10 Auer un 22 spektakulär Coursse gefuer gi sinn. Ufänken di mir mat de Lightning Rods, wou mat Ford Sierraen gestart gëtt. Aneneenrennen ass hei strikt verbueden. Net schlecht gestaunt hu mir bei dësem Laf. Op Plaz 1 souzen der hei zwee am Auto a jiddereen hat e Steierrad. No genauer Analys hu mir gesinn, datt deen ee Pedallen hat, Brems, Kupplung a Gas, an deen anere war verantwortlech fir d'Dränkelen. Eng witzeg Geschicht. Bei de Privé-Cars geet et och ëm d'Vitess, touchéieren ass net erlaabt, awer natierlech bleift deen een oder den aneren Accrochage net aus. Elo kann endlech mol anenee gerannt ginn, dëst bei de Bank a Stocks. Trotzdeem ginn et hei nach streng Reegelen, déi virschreiwen, dass just liichte Kontakt erlaabt ass. Zum Schluss dann d'Big Bangers. Hei däerf da richteg an de Géigner gerannt ginn. 3 Manchë stungen iwwer den Dag um Programm. An zum Schluss gouf et nach e Laf, wou dee gewënnt, deen als leschten nach fiert. Total Destruction gëtt dëst och nach genannt. Den 30 September an éischten Oktober 1995 gouf den zwanzegste Rallye Stanislas am Frankräich gefuer. 79 Autoe si deemools gestart. D'Stroosse waren duerch de Reen extrem schmiereg. Mat engem Clio Grupp A gewënnt hei de Marcel Patwa d'Course. Den Olivier Virlin gëtt den Zweeten, och mat engem Clio, mee no dem Grupp N-Reglement preparéiert. Säi Retard op den Éischten ass manner wéi eng hallef Sekonn. An och den Drëtten, Jean-Paul Bouquet, ass mam Citroën ZX nëmmen eng Sekonn hannert dem Éischten an 0,6 Sekonnen hannert dem Zweetplazéierten. Eng ganz enk Geschicht also un der Spëtzt. Am Bild den Equipage Gawoal Somparak, de Gewënner vum Grupp F mat engem Renault 11 Turbo. De José Adam huet sech e BMW M3 X-Delage kaaft, fir an der franséischer Meeschterschaft ze fueren. Hei bei sengem éischten Test gëtt hien awer nëmmen den Eeleften. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.